Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw kabu gara Christmas shata rai nga mu ga law. Dai ni 2023 ning December 12 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Mungmyit Sinli Namhkam ginra kaw shani shagu ngu na Myen hpyen dap ni nbungli hte bawm wa jahkrat dingsa gasat taw nga ai majaw, December 11 ya shana hkying 7 daram du hkra gasat ai hta mungshawa dum ntsa ni hten za hkrum taw nga ai hpe chye lu ai. Myen hpyen dap ni hku nna shani shagu ngu na ram nbungli hte bawm jahkrat bun ai majaw, December 11 ya shana Namhkam Pau ni lawk kaw na mungshawa dum nta 10 jan mung hten za hkrum mat ai re hpe chye lu ai. December 12 ya shani hta mung Namhkam ginra de Myen hpyen dap nbungli ni grai lai lung ai lam Muse ginra nga mungshawa ni tsun dan ai re. December 12 ya shani hta Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte bawm jahkrat bun ai majaw, Namhkam ginra sha n-ga, Namhpak Ka ginra, Sinli ginra nga mungshawa dum nta ni mung grai hkra hten za hkrum mat ai lam chye lu ai. Namhkam ginra kaw shani shagu ngu na Myen hpyen gumshem dap ni hte TNLA rawt malan hpyen hpung ni gasat gala byin nga ai hta, December 11 ya shani byin ai majan hta gaw TNLA hpyen la ni grai sum machyi ai lam sagawn chye lu ai. Dingdung daw rawt malan hpyen hpung masum hte Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni December 11 ya shani Miwa mungdan Kunming kaw hkrum tsup bawng ban ai lam hpe Miwa maigan lam Hkringmang Rung kawn tsun ndau da ai lam nga ai re. 1027 hpyen masing hte majan baw nga ai Dingdung daw rawt malan hpyen hpung masum hte Myen hpyen gumshem dap ni Dingdung Sam mung hta byin nga ai gasat gala majan lam ni hte seng nna, Miwa mungdan kawn lapran shang ya ai hte bawng ban hpawng galaw ai re lam chye lu ai. Miwa maigan Hkringmang Rung ndau ai hta, lahkawng maga kaja ai mahtai kaja lu na matu, myit mada ai hte ndai mahtai kaja ni kaw na, mungshawa ni a grau akyu nga wa na re lam ndau tsun shalawm da ai re. Ya yang Dingdung daw hta 1027 hpyen masing a majaw mungshawa asak si sum ai lam, mare kahtawng law law hten za hkrum mat ai lam, hpyen yen mungshawa ni a asak shimlum lam gaw sep kawp n nga taw ai nga nna mungshawa ni tsun ai lam nga ai re. Shani shagu hpyen majan a majaw asak si sum dum nta hten za taw nga ai majaw, mungshawa ni hku nna kadai gara uhpung ni hkrum tsup hpawng galaw tim, mungshawa ni a matu ningshawng jaw myit ya na matu grai myit mada nga ma ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law.